Hebru bung 2. Rundamnak maksak. Cuti a si ruangah zinpeng zawh ih kan pial lonak dingah kan theih ciami thudik cu hnget sinsin ih kan pom a ṭul a si. Vancungmi in kan pupa pawl hnen ih an pekmi thu kha a dikmi a si tiin langter a si ih, cuih thu a ngai lo le a thlun lotu cu hrem tlak an si vekin hremnak an tuar ding. Cuti asile kannih in hi tluk ih rundamnak maksak hi zianghman ih kan siar lo a si ahcun, ziangtinso hremnak ihsin kan luat thei ding? Bawipa amah rori in hi rundamnak thu cu a hmaisa bik ah a than ih, amah a theitu hmuahhmuah in a dikzia kha kan hnenah an langter zo. Cule annih ih an theihpinak a dik a si ti theihnak ah Pathian in khuaruahhar le hmuhsaknak mak a phunphun a tuah ih, amah ih duhnak bangtuk in Thlarau Thianghlim ih laksawng kha a zemciar a si. Rundamnak ih in hruaitu. Pathian in a ra thleng dingmi a thu kan relmi leithar uktu dingah vancungmi a ret dah lo. Cuhnakin Ca Thianghlim in hmun khatkhat ah, "Maw Pathian, milai hi ziangso a si ih na siaherh ringring? Mihring tak ko hi ziangso a si ih a zawn na ruah? Vancungmi hnak ih niam deuh ah caan tawite sung na tuah, sunlawinak le upatnak lukhuh na khumter ih ziang hmuahhmuah uktu ah na tuah," a ti. Pathian in minung cu ziang hmuahhmuah uktu ah a tuah, a ti. Ziang hmuahhmuah timi sungah hin ziangtinkim a tel a si. Sikhalsehla atu ahcun minung hi ziang hmuahhmuah uktu a si ti kan hmu hrih lo. Asinain Jesuh cu Pathian zaangfahnak ruangah mi hmuahhmuah ai ih a thihnak ding hrangah amah cu caan tawite sung vancungmi hnakin niam deuh ah tuah a si, ti kan hmu. Cule cuti ih thihnak a tuar ruangah atu ahcun sunlawinak le upatnak lukhuh khum in kan hmu. Minung tampi in Pathian sunlawinak an co thei venak dingah ziangzongza a tuahtu le a nungtertu Pathian in harsat tuarnak sungin Jesuh kha mi famkim ih a tuah cu a dikmi a si. Ziangahtile Jesuh cu rundamnak ah anmah a hruai haitu a si. Amah in minung pawl cu an sualnak in a tlengfai ih amah le a tlenfaimi hmuahhmuah in Pa pakhat an nei tlang a si. Cuti a si ruangah Jesuh in annih pawl cu ka unau tiih kawh dingah a ning a zak lo. Amah in Pathian hnenah, "Na tuahmi cu ka unau pawl hnenah ka sim ding. An pumkhawmnak ah ka lo thangṭhat ding," a ti. Cuih tlunah Pathian cu kan rinsan ding, a ti ih, hitawkah Pathian ih i pekmi nauhak pawl hnenah ka um, tiah a ti fawn. Cutiin nauhak pawl tiih a kawhmi a minung pawl cu thi le sa a neimi minung an si ruangah Jesuh khal cu anmah bangtuk in thi le sa nei ah a cang ih milai sinak thawn a nung ve. Hitiin a tuah tikah a tumtahmi cu amah a thihnak ihsin thihnak parih thu neitu Satan kha a siatsuah ih, cuticun an nun sung hmuahhmuah thih ṭih ah sal bangin khua a sami pawl luatter dingah a si. Ziangahtile a bommi pawl cu vancungmi an si lo, ti a fiang. Ca Thianghlim in a sim vekin, Abraham tesinfa pawl a bawm, ti a si. Cuti a si ruangah ziangtinkim ah a unau pawl vek a si ve a ṭul ih, cuti a sinak cu minung pawl in sual ngaidamnak an co theinak dingah Pathian hna a ṭuannak ah hin rinsantlak le zaangfahnak neitu puithiam sang a si theinak dingah a si. Amah rori in sualforhnak le harsatnak a tuar zo ruangah atu ah sualforhnak a tongmi pawl a bawm thei a si.